Elfyn i ar ysgol Bala Deulyn yn Manlla, ochr arall i'r afon yma, ac elfyn i nhw a mi nes i gerdded o Groeslon i Gaernarfon fel rhan o'r brotest Cymdeithas yr Iaith. Felly dwi yn meddwl bod o'n bwysig bod ni'n gwarchod i gymunedau a gwarchod cefn gwlad dros y diwedd yn ardal fel hyn chi, dros yn ffos am mynd arall nag oes ond yr ysgol a neuad fel hyn yn fath i dafarn. Felly mae'n bwysig bod ni'n